بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kwezi wa djamalifu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsidja pvanu, ha udjamalifu wahanyu no uzalendo wahanyu. Tsi ndo ukana ngamiliki akili, hau fikira ndjema, hauka mi mwanadamu, apvo mi udjo ukana ze fikira ze ndjema, wo udjo ukana fikira ikao ngamfikiri, ngamtoa fikira ndjema, na pvala ila tsi ndjema sha zila mbi. Apvo eka zidjeheliyo, owandru nyongowana harimwa zila fikira ikao mndru hadja nizo hauyi. Oka Mnyezi Mungu hamba ukana, nyi ndo umma wa kheri, watolwa harimwa wanadamu. Haukana hindri? Haukana ngamamrishanao ze ndjema, mrudi mharaza na zembi. Apvo apvenge yo djuzu, mndru kufanya ndrongoo yafikiri ukana, pvala zindrongoo zila ngizo ndjema, nguzifanyo, sha hadiwaza ukana, mndru endo angalo mabavuni no mabavuni no mabavuni, heze ndrongoo zila, mndru kutsuona ukana, eza, ezilio pvo hari za domine ze ndrongoo, indrongoo za mafitsi, ndrongoo zitsona faida. Khaswatan namtsaho ndrongole ye masala ya mze wahatru, mdjomba hatru, zuki watru, raisi mzamani wahe le jumba la mawakala, na ndoyi uparwa Mshangama, au Saidi Mshangama, mheshimiwa, lazima rikaze ye kalima iyo, haukana we mndru yakana dhwamana harumwa ye daula. Idhan, apvaha inu katsina dhwamana harimwa ye daula, sha ngena Facebook yahe, hau ngena radio yahahe, hau ngena page yahahe. Halafu, eheli pvwaliyo page iparwao Haiba FM, eheli pvwaliyo page iparwao Musawi, hau groupe, hau profil ya Facebook iparwao Musawi Musaid. He apvo, ngaridjo enda hata riwaswili, ndeheli zuki wangu, mwanama mwandzani wangu, Said Yusuf, yalo na Facebook, profil yahe iparwao, yahe Facebook yahe iparwao Said Yusuf. Djeli ya mdjomba hangu Abu Iman. Ikao ngena Facebook, ikao yuparwa Abu Iman. Eheli na Abu Matso, naone Facebook yaparwao Haiba FM. Ndeheli na Abu Matso, naona ye Facebook iparwao Abu Iman, ndeheli naona ye Facebook ya Said Yusuf. Awe ifasira awe inu Facebook. Tsendo andza nangaliye, epvanu Facebook, Komori, au Farantsa, au mahala rilio hontsi pia, au Dubai, au Iran, au Iraq. Hali mndru lipva taxe. Itsonde crédit ila mndru yadjitriniyao, au e wifi ila mndru yarumiao. Le djawabu ndo ukana Facebook, ngetsaho ukena telefoni ubuwe ye Facebook yahaho, ukaze le dzina wandzao, baada yapvo, utsaho wandzani, hau utsaho wandzani, ukubali, hau uharaye. Apvo hata apvo risarelewana ukana Facebook inu, hau inu tarakilishi ya yani mtandao wa kijamii, yani réseaux sociaux. Ikao kutsu utadjiwa, itso nde malipvo yala yahe wifi, hau nde crédit watriya 4G. Yapvo eka usa ubuwe Facebook, ngawena haki upartage izo wandzao, wandzihe izo wandzao, wambe izo wewe wandzao. Hauhishimu e wapvili mwaho ulo na Facebook hama ndawe. Hauhishimu ze adabu za ukana haina ndrongoo mndru tsitsodjo utiya, khaswatan eka ngizo za kishamfu, haina ndrongoo mndru tsitsodjo uzamba, khaswatan eka ngizo za kishamfu. Haukana irende hauka ngarisomesao, hau ngarisomao. Eka risa riwaswili heli iyo, apvo ngetsaho ritowe roho mbi, ngetsaho mndru akentsi yafikiri bidika, yarambuwe ukana, pvanu Facebook inu, eheli mbaba hangu, eheli mbaya hangu, eheli koko, eheli mwanamshe hangu, eheli mwanashe wangu, yesa yabuwa Facebook ndeheli nabuwa. Yapvo zila yatriyao izo ende udjitarumu. Yapvo tsikahandza nambe hindri nyi, wadjamalifu wa Komori. Tsikahandza ndrongoze mwanama Said Yusuf, na mdjomba hangu Abu Imani. Ikao ngamono Ngwao hama ngwao na usiwo. Pvanu mimi, mi mdima dju ya mahame. Ho mdjini hatru yo mndru urwara mlima. Aheya hata apvo dju yaho mlima haridandja harimwa mlima. Imana ho mdjini hatru uzingizwa ni milima. Na sisi wana wa dima dju, sina ufahari no udima dju wahatru. Wale karambwa si wa safarini ko yadjo mana. Hauka safari, safari. Fasira usafarini. Wandru wa Komori waifasiri uka izo nde ze twabia, usafarini. Ndo wakati ufanyao e kalima wiyo nge onesao e faida hayo, e fasira hayo, safari. Amwendo safarini. Amwendo msafara. Hata ika ngawe Moroni wiho, okule. Ngotsaho wende Zilimadju wetsodjo amba mwendo mna msafara mtiti pvanu. Yapvo ritsidje, rikana complexe na batani. Ridja rirenge mshangama, rimrende hama mna idjomba. Hasibabu ha publier wanadamu wa Komori wanashe wahatru. Harimwa hindri? Eha wa publier ho Nations Unies, Union Africaine, ye Union Européenne, ye harimwa e Ligue Arabe. Hawa publier harimwa Facebook. Bo Abu Imani, bo Said Yusuf. Mkeradhi. Hawa publier harimwa Facebook. Page iparwao Haiba FM. Page. E page iyo izalwa na hindri? Izalwa ni Facebook yabulwa hele dzina fulani. Baada yapvo e Facebook iyo idja iza, haupvira harimwa e Facebook iyo, izaya e Haiba FM. Ok. E Haiba FM inu, inu yahe Nations Unies, inu yahe sirikali ya Komori, inu tsi yahe sirikali ya Komori. Inu ya mndru binafsi. Mnyezi Mngu hadjaaliya katsulipva ushuru hasibabu Haiba FM ya Facebook. Ha publier wao wandru ikao hawaono masulaha ya wa publier. Yapvo apvaha mumkausoni. Omwe mze watru mshangama harenge wandru wahe ntsa na ntsa zahe Komori, hawa publier. E nyinyi, mpublier ndo, ko ila Facebook, nganyina Facebook. Ese ngiyo farudhi mshangama yadje Dimadju ya Mahame, hau yadje Helenje, hau yende Tsaweni, hau yende Tsidjinda hupvi, Nyadombweni, yende yatsahe wandru iho. Baada yeye kadjazoweya udja Dimadju, hau kadjazoweya wenda Nyadombweni, hau kadjazoweya udja Mdjihari. Yapvo mndru kalaumu, hauka ngapvo wana wa Mdjihari, walo na telefoni. Ngapvo wana wa Helenje, walo na telefoni, mengoni mwao ndawe, itsoka ubidi, wo mshangama yatriya wandru 14, hau 15, hau 20, hau 30, na ritsohundra wewe, bo Said Yusuf, utsaha wandru wararu. Sha ngawe na Facebook, mshangama ngena Facebook, triya wandru ikao nguwadjuo, hau katsuwadjuwa, hau wandzani wahe, hau tsi wandzani wahe. Hudjuha ngodai ukana hatsunguwa. E wewe utsunguwa ndo? Ko ngawe na Facebook, mshangama ngena Facebook. Kamwantsi baba numwamba msomo. Wandru wamba wasomo, watsodja wado raisonner namna kitoto, bazi ntsi haki. Eba numwambilwa ukana e Facebook inu, inu farudhi, hau inu amri yahe daula. Inu amri yahe mwinyi Facebook iparwao Haiba FM. Yapvo e amri yahahe Facebook yahaho, ye utsaha wanga. Oka nge tsaha usaidiani, Said Yusuf. Ye usaidia wanga, huwatriya pvala wadjuliana. E faida hindri pvo mshangama yawatriya, wadjulwa ni Abudu na Hasani na Huseni. Ye wao wafanya, kapvatsi yafanya ndrongo. Ilo turu la Facebook bahi. Apvo Said Yusufa. Yapvo mdjomba hangu Abu Imani. Na mwende mwatsahe wo wandru mwadjuwao. Mpublie, parce que amdjokaze Facebook haina. Facebook yapvo ngiyo na 5000 amis. No wasuiveo, iyo zaidi. Apvo ifasira yapvo. Baada ngapvo 5000 amis pvanu. Na huono embapvi za mafoto zatrilwa apvo kedjatimizi hata 1000 like. 1000 kedjatimi. Yapvo iyo ngiyo sawa. Abu Imani yende yarenge mhentsi Mshangama. Tranquille. He Facebook wahahe, ba inda ila dhulma. Rirema wa Azali uka ngu ifanyo, ihundri hanga nyinyi yo nyinyi, nyinyi. Iyo dhulma ndayi, ngawe na Facebook, ngena Facebook. Ngotsoandza ya gaspiller, ya tsote Komori kamili. Enda teya haho pva, bo Abu Imani. Enda teya haho pva, bo Said Yusuf. Haina mndru nende ya tsawo, ya wadjuwa, ya wati. Yo tsi lawama. Riono wandru wendji wafanya heli. Apvenge na rihentsi. Ba pvanu, dhulma, hama ndiyo, tsi ndizo zifanywa harumwa sirikali, ba nge paro sirikali. Tsi ndizo. Kwezi, mazuki wangu. Apvo iyo ngetsaho rifikiri yendo. Emshangama ngamdjao mumdunge, oh, hatsunguwa safarini. Mimi mdimadji wa mahame, mlimadji. Ntsi complexe. Ngamdjuso she hitso wakati nandzao. Ndjapvi paro kane complexe yo wakati wana wadimadji. Iho hule hana helenje. Sha si karina complexe. Ala kulli hal, Said Yusuf. Apvasi wa safarini. E problème ilo ya pvwendje. Sisi wa Komori. Ka, hushindi udjuwa ukana mndru wa Mshangama uwo waye, waye, waye. Uwo nde yakahudja, yatsongezo wandru wa masafarini wado ka mawaziri ya udjuwa mbadje. Sha waye fasira pvo kudja uzise mwananyaho Msaidie. Kudja uzise mwananyaho Msaidie wambie uka pvanu ha, e wa safarini, wakati wa Abdallah ikahandza mwana mumdji muhuu, ndo yake waziri. Wakati ya Djohar, mabwana Mshangama ndo wa, nde ya undjiliya ma intellectuel. Wo midjini, wo masafarini hatru, ya waundjiliya, yadja yatsonga leo Msaidie yalona yeza hata leo. Enda uzise Msaidie ngudjo wambia. Tati yaka waziri wa Bundu. Yarenge ze kina Dini Nasuri waona wao piya ze. Haina mndru msafarini. Yalona mba swauti leo. Wo ndaye. Abu Imani we Mshuwani. We Mwikoni. Sha hurengwa Ushuwani hutrendeze Ushuwani. Enda uzise, epvo lero ya mtra Ushuwani. Na we Mshuwani mandawo. Nduzaho. Yapvo, leo ngamtsingo djo hudja sibabu Facebook, menye ze ndjema zaho wa masafarini wa wadja warangamiza entsi, ikao, ya watraya pvo piya, yakauonesa ukana, msafarini udjuwa uka waziri wo Mshangama. Wakati wahahe ndo wakati ye mapare yakaudjulihana uka safarini undjia. Pare, hama ndo mdjini hatru limyadju. Wapvenge nariziye. Ze mbi zambwa. Sha, pvala pvwandzo pvwake dhulma, ntsitsodoka uha hunu ha Azali wa eki. Sha, ngamshangayo. Haukana ngawe mndru wa Msaidie, ngawe mndru wa Azali, ze pare zibomoha, o midjini hatru piya kapvatsi pare. Zidhuluma zifanyiwao harumwa idola ya Komori bo Said Yusuf yeka ngozi rongoa hama de heli. Ulo na Facebook, Mshangama ulo na Facebook, utsingo uhusudu. E Facebook ya Mshangama nanga wena ilo yapvo, kutswandziha, apvaha tsi zamba siwa na zidjomba masafarini. E utufuna fi. Siwa masafarini. Yapvo e problème ilo yapvo ende. Wane complexe kambwa msafarini te. Ni mdima dju. Apvo dima dju. Moroni. De Moroni udjisa. Moroni nge, ha? Hama na ndrongoo layi. Sha dima dju. Yonzi, e problème, amtsodjoka complexe benga di. Yengo tsodjoka complexe asibabu yamba ka helenje. Na mwentsi Mshangama. Na mwentsi Mshangama mwambe, e dhuluma ifanyiliwao Salami, e dhuluma ifanyiliwao Sambi, e dhuluma ifanyiliwao, tsidji ye prezida wahanyu, ha? Wahe mashababi, yamba, e dhuluma ifanyiliwao prezida uwo, e dhuluma ifanyiliwao dja, sha mtsitso dja mrenge Facebook, nanga nyina Facebook, ntsi, tsi hindru itrao riali, harimwa e dola wala, tsi hindru ilipvao ushuru harimwa e dola. Djeheli yaka ngwena Facebook mtsodja mndjiye. Na ze dhuluma ngazifanyiwao ne wandru mwasaidia. Mwahimilia. Bo Said Yusuf. Iyo de yambwao complexe. Eka utsoshinda hufanya mna publication, hau mna texte wa phrases ntsanu, honese dhulma idjiriyao Salami, honesa ze ndrabo za voti zafanyiwa, mana we ngodjuo kana, baishe mimi ndjandji harumwa ze voti zo wala ndjaka uzandza, sha ngodjuo ka ze ndrabo zila, Azali kadjahundra ukana pvala votiwa ne maraya wa Komori. Izo ngodjuo. Emana utsofanya wana phrases watsanu, wazambe ndi. Emana utsofanya wana phrases watsanu, wahamba eza heze mpine za pasulwa Ndzuwani, za he, ko ngodjuo ka ze ndrabo pia sha inu siasa itsabu pvao. Sha ngotsodja udunge Facebook bo Said Yusuf kamhantsi. Ba mdabwanyo wanadamu, iyo complexe, iyo nde complexe. Pvalo midjini hatru ngasi. Sha harumwa midjini hatru iyo, pvotsodjwa uroha wandru. Ngwatsaho wako trengweni sha wo kwadjeheli ya udjirambuliso trengweni, ikatsi mpaka wabaliya complexe. Wadodja angalia, ha? Pvanu mi ntsufana mndru Moroni. Ha, pvanu mi ntsu, mi pvo nilo mdima dju. Mi mdima dju. Kapvatsi mndru Moroni ulona mhono, wo mdru dju yadjoke mdima dju, wo mhono wahe wo uka pvo wetswa dju. Sontsi pia riumbwa sawa. Sha pvo raumbwa sawa, Mnyezi Mungu harende uka, olo hao ndo ha dju hula, olo hao ndo ha mbwani hula, olo hao ndo baharini, olo hao dja. Izo pia Mnyezi Mungu nde yafanya. Sha haridi hadja, harifanyiliya namna yahe, ye ngono yahe lugha. Mdjo dja nambe uka, e pvanu ulanda, e pvanu we uparwa ndo, badi tsikana hamu yahaho. Ha, yapvo mdjoka udjilaumu pva si wadima dju sina mnato uwo. Pvanu mtsaho nende pvala nende narenge ye kolinere wa hauka hari idja hale. Hayi. Yapvo bo Said Yusuf ngotsodjo djila, amdjo djilaumu mi mdima dju bahari si urongoa eliyo. Eluwa ngarelewana. Nesa Moroni. Hayi. Hantsi ulaba. Ngono dau. Ipvanu pvangofanyo, hantsi ye zibetizi. Hayi. Kushiya, kudja rendera tembea ula, yokiri. Sha Mnyezi Mungu wambu warongoa eliyo, hantsi complexe bo Said Yusuf. Amdjo sa Ikoni. Nindi ha, basi. Pvanu ngofikiri uka pvanu mimi pvani ha. Ngofikiri ukana mi amdjo dja nikentsi pvanu ndo nifanya unangananga. Na mnangananga. Watsaho ni bwabwe. Iyo, ati zo lugha, Mnyezi Mungu layo. Sha ntsina uka complexe, bahari Moroni ngurongoa kilaini, si wa Ikoni ngarongoao baina ya laini na mvu na djau, pvao wadima dju, ngari ralentiseo, ehe, lirongoao. Yapvo hantsi complexe bo Said Yusuf, wambe dhulma ifanywa na Azali, mdjomba hangu Abu Imani, ngawena Facebook, na muhentsi mshangama tranquille. Bao esha tsonga, ulona Msaidie harimwa ye bavu. Ola mengoni mwawo, ndo waka harimwa groupe ya mshangama pvo ya, wa encadré wontsi pia. Wentsi. Mhentsi le botsi ba mshangama ndeya, djusa wadjomba hatru wa masafarini pia wadja wene heliyo. Sha tsonga mlona nafasi yorongoa leo, e yadja yabuo mlango uwo yo para mshangama, kamtsudjuwa histoire yahe ntsi inu. Wona mhentsi. Ba mshangama, ye Haiba FM, ila Facebook. Ila Facebook, ngawena Facebook, mze wa, mdjomba hangu Abu Imani, ngawena Facebook, haina mndru nende yatrie mafoto shihwi. Kapvatsu djo zilwa. Yapvo na muhentse polémique. Wadja mzingare mze wahanyu, ziki wanyu, mtsodo mbe izo mwandzao. Tsi haki. Tsi haki. Mndru nado fikiri. Pvanu mrende. Said Yusuf ze problème za kimoroni, safarini na hindri. Epva ngotsaho ritria harumwa problème hindri nisi wandru wa masafarini bo mwandzani wangu zuki wangu. Karihantsi. Karihantsi, ba mshangama ye udjo. Msaidie waho uwo udjo mshangama kaladja subutu ndo mwambe mafitsi yayo. Neze texte za ndrabo izo. Pvaho wewe. Mdjomba hangu Abu Imani, bolero hanyu Shuwani, ne mabana atsidjidwa pvo Shuwani. Wandru wa daraja wa djamalifu wa Shuwani, kapvatsi yadjo subutu yabuliye. Bole, mshangame hanyu ndo amba mafitsi na betani, ya sababu Facebook. Kapvatsi. Ukawa kwasumwambia neza kweli. Na idjo djuzungo djuo sha ngawe na sahau. Kamshangama rende nayi harumwa funvu kadha. Yarenda nayi na lambwa. Emana yeye, ye Maftuh. Kadja paro ziya yatsi critiquewa. Sha ze critique za kidatani zinu, namziye. Namziye. Kamshangama yarende nayi ha makosa, yarenda nayi. Ya udhulumu e daula, oui. Sha kadja dhulumu e daula, inde Facebook wahahe. Pvanu nganyi ne zahanyu, ye omwe hatriya wandru 10. Ye nyinyi mtrawanga. Juste des polémiques. No msadjadja, na mhentsi ze batani. Bo Said Yusufa, bo Zuki wangu. Mdjomba hangu ikao mi uhwandza, bo Imani, na mhentsi o msadjadja. Ba pvanu wandru ndo djuo, pvanu wandru wakomeyao. Kamshanga mafanya foti kadha na mumkritike. Kisiasa, naam. Sha hodja hasibabu, hasaidia wandru watso wa sirikali, wandru watso wo midjini hatru. Mtsodjuwa mumvaye bayi mndru ambe izo mwandzao. No djionesa uka pvala nganyina raison. E raison mamlo niyo harimwa endri, harimwa iyo, harimwa hadisi nindri. E mziyani mtsi publie o hanyu ndo. Na ze dhulma ngizo. Bo Said Yusufa handani. Ze dhulma ngizo. Ze bursu ngazitolwao namna ya kibabe. Ngapvo ze lekoli ngizo namna ya kibabe zibomolwa bomolwa hata ndo lycée. Ze prison kazitsina maana, o wandru ngwadhulumiwa harimwa ze prison, o wandru e mahakama kayitsi. Idjo kandje meka bo Said Yusufa uhimilie mahakama. Hane ba Facebook ya Mshangama. Mba, tsamba, mba Facebook, kwa ukana, inu nloni yo inu mba Facebook. E yaho yo mba Facebook. Idjo kandjema, eka hwanda, o umavu mahakama. Umavu sharia, no urwari ya dji sharia. Ulo harimwa entsi. Sha ndrongoo za batani za mafitsi. Za Facebook kawo yatra wandru 10, kadjatra wandru 10. Mdji mdo pvira mdo fanya, mwilatse wakati mwandziha madjindru ya texte. Mwamba ndrabo. Yetsi maslaha. Apvo namredjeyi bo Said Yusufa. Mhentsi le botsi. Ba msafarini, msafarini. Mi mdima dju ya mahame. Iho hule hana helenje, helenje yapvo ngopviro, ngopviro embudu. Yo, ndji ya helenje, iho de mbudu. Apvo ngawe usoni mbapvi. Sha mndru ulo karibu ne kapitali, ulo karibu na wa aéroport, ngawe na complexe ya hindri. Ba hasibabu kawadja vumbulwa mndru mwelenje, emana utswenda undjilo wandru wa mbude wa watraru mwe Facebook wa wendji. Emi mesha tsonga nilo, mwa mahame na tswenda na undjilizo wandru wa mahame na watraru mwe Facebook yangu. Ye wewe sha tsonga ulo mhambu bo mdjomba hangu Abu Imani watswenda warenga wandru hambu wa watraru mwe Facebook wa wendji. Ngamtsiwaza ukana, Mshangama yake président, yake premier ministre, yake commandant, yake colonel, yake journaliste, yake zontsi pia ngamumriha uzabari. Kwa udhulumu entsi yo parwa Azali, sha tsi Mshangama, ila Facebook. La ketsina la diwani, ketsina poste, ketsina Comores Telecom, ketsina finance, ani, ila Facebook. Eka ngamwonao ukana Facebook ya Mshangama, ila nge dingo utowa riali harimwa écran, yapvo eza hanyu ngazitowao. Ena mwende mwafanya. Ngako ya mziyani. Mwambe za mana, za he mahakama, yarwarilwa, neye zi Azali. Au kaka wadja he ya République de Facebook. Baada ya kaba numsamda de ukanga ngapvo yezi Facebook. Shesi batani mzifanyao zinu bo Said Yusufa, wende wakentsi kweli kweli mndru yambwa somo ngena akili, yambe hari pvanu, waka ufanya statistique, statistique, udjua statistique, shwendeni, umndru yambe usoma bo Said Yusufa. Tsono kazila zone saya. Ye statistique yafanyiwa iyo ndayi. Enda some ndro izo Mshangama yandzi, ngodjo elewa. Sha mdjo mvaye wandru ba, ye Facebook ya Mshangama kedjenda ya saturé wana mafoto yahe wanawashe wa Komori kamili. Ana mtso msaidia pvanu. Ye hata 10, na mtria 20. Abu Imani hata djana ngodjo djo watia. E problème ila wendji. Sha mdje mrenge mtsahe. Problème mahala watso problème mndru amba mafitsi na usafihi mndru na utia mndru harumwa complexe na hindri. Yapvo mndru amandu wo. Pvala mimi tsimlaumu wo yadjibu. Hauka ula utoto, ngiyo hama kaudjibu. Wana titi waramba yao. Ila tsimlaumu mndru hama Mshangama pvo yamdjibuni. Tsimlaumu kiasi hadju. Sha. Hafanye zo stahiki. Na mfanye, mumshenkeze. Yapvo kamna kaudja mlaumu mtrume. Baye mindru yahe kedja umbwa shihwi, yadjoka ngapvo mdzima Komori. Ne Kur'ani itsorambiya, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ikayo, ha mtrume swallallahu alayhi wa sallam udju yahanyu, mashenkezo mema. Ehe. Imana mwatsu shenkeza, basi ikayao ha Mshangama mashenkezo, imana mwatsu mshenkeze nde. Awo kuna ushenkeza mtrume apvaha. Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba hazalwa Maka. Halafu wao watrende wandja harumwa usilamu handani, ndo wa Maka, na wa Madina, ndo wa mnusuru handani. Kadjanusuriwa ni Shuwani, wala Helenje, wala wa Moroni. Pvanu sisi, harimwa ye duniya, si ngasi madjayani. Ngasi harimwa msadjadja, ngasi harimwa betani. Hule ne duniya. Uka nyontsi piya, nyi kamdjufikiri, mwangaliya eze kalima nizambao zinu, ezi ndrongoo nizambao zinu, ezi lo dingoni. Zidjo uzirema ndazi, sha izo mko uona mnyitso reza mdjuha mwamba. Watsina uka mfikiri. Uka, iyo ndrongoo yangu, msuona mwanadamu, mwendza akili yatuliya, yatsudjo fikiri yo hayi. Epvanu mlaumu mshanga Zabari, kwanga mna Facebook. Ngena Facebook. Ila Facebook, hau ila ngelipviwao, ila ngaliwao ni 10 000 personnes. Epvala ze j'aime zarema, pvala zitimizi hata wandru wa abonné. Non, non. Pvanu hata ya hangu. Ngamdjo uteya, halafu nitre harumwa ze page tsena. Sha mdjuha mtra polémique, mfanya mshanga mawide raisi wahe daula, hau waziri, hau pvanu zindrongoo wide Nations Unies. Mais non. Amfanyo naibu Abu Imani. We mwana mtukufu. Mwana wa ki Sharifu, ba isho wandru ngapvo ma complexe, kwatsandza nambe Sharifu. We mwana wa ki Sharifu, bo Abu Imani. Kidja lazimu udo fikiri mafitse yaliyo na betani. Na upuzi. Zuki wangu, Said Yusufi. Kidja lazimu ado fikiri heli. Sha ntsina udjuwa, parce que uwo nde mndru yenda hata yafanya hindri ni yamba ndo wadjuwa Bilal. Ani complexe ndziro. Juste ngapvo ma Ahli Beiti, ngapvo djau, ngapvo djau, wa Komori, apvaha ina mndru yandzo ya, nge lazima mndru ake na dzina. Mi ngamdjo kubali le dzina la mbaba hangu, watsina hangaliye wararu mbaye. Ba isho wo nde yakaza djumwa di madju. Sha mdjo angaliya la mbaba hangu, Zabari tudjedharau. Asi ngwandzo ndo kana madzina ya wandru watimizi 900. Ok. Sha mimi tsi para Musa, Musaid. Ngamina wabaye. Bien sûr. Ngawena wabaye, ula ngena wabaye. Kedjadjoka, riumbishiha, ngasi wandru karidjaumbiha, ya mado wazungu wa udo warabu. Ike pvanu inu bure, lazima ngasina uku Burundi, lazima ngasina u Mozambique, lazima ngasina u Msumbiji, ngasina wanu ma hindrini. Ma Bushmen, lazima ngasina u South Africa, ngasina u Tanzania, ngasina u Kenya, ngasina u Congo, izo piya ngasina izo. Sino karidjadjoka na ze rangi ndzidu zinu. Apvo ze complexe za hindri. Wakati warumwa, hawo wandru waheza iyo, ane Komori iyo, pvanu ngapvo wandru warengwa imo, wadja wakaudimamiwa, wakaupvwa mawe. Ngapvo wahantsiwe Mdjibadjini, ngapvo wahantsiwa Ndzuwani, ngapvo wahantsiwa Mwali, ngapvo wahantsiwa ya Mahame. Ngapvo wapasuwa na madjahazi. Apvo wapvenge na muhentse complexe. Bahara mdjodja, nambo kana pvanu, woneleza we heli inu yapvo iyo complexe yapvo mimi dada mimi ndi madjuyu. Amtsaho ndrongo we Shimoroni. Mnyezi Mungu andjaaliya ukani nyongo wa makali. Hayi. E apvo hakika eka. Tsidja pvanu tsikantsa mtsaho ndrongo ya Shimoroni, na mi tsi Mmoroni mi mndi madjuyu. Ehe. Ni Mmoroni ngudjo dja rongowa ukaye Mmoroni. Hazo yolo wana sambusa. Wana masambusa wa laini. Mmoroni, kadjaumbwa hama ndo mdjini hatru Helenje bo Said Yusufa, yadjo dolo muhogo. Kusona ukana ze ndrongo izo zotso djahili riko. Pvatsu si wadima djo le madjimbi. Ne mbatse. Ya mbatse pun literi. Ehe. E Said Yusufa ngotso djo lima muhogo, ngotsaha ike hama pvanu we dola crêpe. Ne sha tsonga wa Moroni wana ulime wahao no wana sauti wahao laini, kwadjazoweya ula zindru zo wagaruwa, ye ntsingo bo Said Yusufa. Kwadjazoweya ula zindru zotso wapvanyuwa, ye ntsingo sisi ngaridjo ulo muhogo. Pvapvaha ndo udjo uparisa Moroni yandze yarongowe mbapvi shi safarini hatru. Azo wini, nde mishakiki ne mihogo inu. Naralo muhogo. Naralo muhogo. Moroni nge heyao. Abo Said Yusufa na muhentse complexe. Iyo nde vérité. Wandru kwamba no, pvanu. Ngapvo wastaarabu wendji, wakina fitsi, walo harumwa ze réseaux. Pvanu kedja lazimu, pvala kweli, ngawe na réseau. Pvala réseau ndayi. Ko ngawe na Facebook. Said Yusufa. Mi msafarini. Eka rishindi ritowe complexe iyo, ridjikubali, kasiwa safarini. Ne sha tsonge kalima iyo iliyo, ndapvo yaumbwa. Eka ngarilawao Moroni, rendo midjini hatru, si ufanya safari, yapvo si wa masafarini. Eka ngarilawao midjini hatru, ridje Moroni, ngarendo safarini. Yapvo wakati iyo Moroni safarini. Ok. Eka ritowe complexe iyo, kamna ndo pvira mwefanya wana texte, mwe attaquer Mshangama. Ne mabana Mshangama. No wa ntsini mwa Mshangama, no dju mwa Mshangama. Mimi Mdimadju, ntsina complexe. Mimi Mdimadju ya Mahame, ntsina complexe, mimi safarini. Eka ina mndru adjikubali ne ndrongo iyo, apvo mndru ngudjo ona lisanda. Mimi msafarini, Mdimadju ya Mahame, wala ngamwamini uka kapvatsi mwana Mdimadju yadjokana complexe za mali. Ntsonika mfano. Mze wahangu Bilal Swadiki Mbapandza. Sheikh Bilali wa Mdimadju ya Mahame. Ye Mmoroni. Eka nge Dimadju, niwambe secret. Reka handza reka kadjandze ka Sheikh Bilali hawaswili Dimadju, yetso dorongowe shi Dimadju. Na pvala hata kadjadjipanga arongowe. Parce que damu iyo, yo ndziro na madji. Yendja Dimadju, wetso mwishiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na pvala yeye, hata shiarabu yetso shirongowa hama ndo Waarabu wao, wa Saudi. Yola Sheikh Bilali Swadiki. Mdimadju. Sha ntsuamini uka Bilali, mwana, mdjuhu wa fundi Said Abdallah ho Badjanani. Ye makabaila wa Mitsamihuli. Ntsuamini uka ye mwana uwo hadjo paro kana complexe Sheikh uwo, Sheikh Bilali Swadiki. Kadjadjo paro kana complexe, mahma. Mwana mshe wa Bahauddin, Said Abdallah. Mwana mshe wa fulani Moroni. Sha kadjadjo paro kana complexe. Ne mna unkudu wahahe pvo Said Yusufa. Wenda Dimadju, haukana ngudjiamini. Nguamini uko wahahe. Sha haina mndru tsudjiamini. Yekala wa wana ndrongo wa mafitsi. Yekala wana ndrongo wa mafitsi. Mshangama waye waye, ola msafarini, Mohoro. Sha baada ngudjiamini, yekana complexe, ye udjireme ya ifuba ha Mohoro, ye udjireme ya ifuba Moroni. Yo ndi heli. Mimi, kuna uparo ishiya nivumbuwe Ikoni. Nisisindiye, mi upvira, tsamba ndo hatru, iho hatru. Mi upvira mbapvi. Sha mimi, mi udjifahari harimwa Udimadju. Yapvo namdosoma ze ndrongo zi. Na wa Ikoni, e mirayo miraru, e malaho ya hatru, mi mdjuhu wa Mafumani, wo nde mwinyi mdji. Pvo Shadju. Le bangwe ilo. Ilo yatowe ardhu iyo, pvo Shadju wo mra wa dju, wo mbaya hangu. Tarikhi nga mimi yo. Ye handuli la Maluzini ya wahwa. Iyo ika asuli ya koko hatru. Koko hangu. Wandru we, wambwao nde makabaila wa mdji. Ngapvo Mdirini, Ishiandro, ngapvo Msiridju, ho Msiridju. Iho ndo hamba ya hangu. Ikao iyo sila iliyo direct no Mdirini. Ntsha paro kana hadjana. Pvanu mba ya hangu apvo ngena damu itsulihao ula. Pvanu mba ya ngena tsulihao ho mra wa dju. Harimwa wo mra wa Mbwani. Mze Algérie, mwishi yao Algérie. Wo nde mdjomba wahe le daho lahatru, kapvatsi yadjo lizantsi harimwa le daho lahatru. Eka ye mze uwo kadjarongowa mze Algérie. Engapvo yaparishana kantsi pvanu. Pvanu mi mdjuhu wa Algérie. Pvanu mi mdjuhu wa Algérie. Ndjaparo zamba. Na wo nde mbeya hangu yako unandza. Ngapvo Django, wo nde mdjomba. Ngapvo, kamna uparo ishiya ndo hima ne djiremela ifuba, he Ikoni. Mi udjiremela ifuba, mdjifahari. Eka tsi rwaro mlima mhohe mindru, o mdji uwo udhulumiwa neze sirikali za Azali, za Sambi, za Ikililu, hata leo karitsina pare. Sha ngamdjifahari, o mdji uwo utsona pare, riheya ohe mindru. Ngamdjifahari o mdji uwo. Aho si wana wa Dimadju mdji wa hule, hana helendje, si karidokana complexe, aho Said Yusufi, karadhi. Karadhi uredjei dingoni. Uhentsi ze attaque zaho na Mshangama. Pvatsi kandzani usomese maesha yahe complexe inu, parce que ukweli bo Zuki wangu, mwandzani wangu, ngawe na complexe. C'est la vérité. Ngawe na complexe ya daraja ya dju. Ziya ze ndrongo za kisafarini, Moroni, mdji mhuu, mdji mtiti, si wa Komori. Haina mndru hazalwa apvo mdji dju hahe. Apvo mndru atsidjidharau. Be ka Mnyezi Mngu akahandza nike Moroni, sidjoka Moroni. Ka Mnyezi Mngu akahandza uke Mwikoni, hau Moroni, hau Mfumbuni, hau Mitsamihuli, djokayi. Mnyezi Mngu auhantsi ukana we muhelendje. Wona ritsi ndo djidharau si wandru wa midji mititi. Basi nde rahimisa emihu, ele dima lahatru. Apvo, utsi attaquer mshangama. Mdjomba hangu Abu Imani. Amkeradhi. Mtsidje mwattaquer mshangama, ba ze Facebook zahanyu ngizo na uhuriya wa upartager izo mwandzao. Na hayina mwandzao, baisha ushafu sha mdjo ke malezi yahaho, kudjadjo djuwa upartager ndrongoo za hwenda kinyume no ubinadamu. Ho udamu wahaho. Ho usharifu wahaho. Ho udaho wahaho. Yapvo, Abu Imani msikitiho, wayaka mndru hama ndawe, nidjuwa we akili yaho no utulivu waho no ubinadamu wahaho, ne mastehi yahaho. Sha undjiye harumwa piège ya wanadamu, wandzo rifanye maandamano si wandru wa midji mititi, hau si wandru wa masafarini. Karina ufanya maandamano, hauka si se nusu si ma complexe. Ngapvo tsola uparwa fundi Rifki, Said Abdallah Rifki, wo mnya Dumbweni. Wapva hayina mahala wandzo warongolwa na hindri ninde uko hima usoni harongoa, ewe mdru unya Dumbweni. Yena complexe yekana. Ye udji imposer, mndru udji imposer watsina complexe. Ayo nde baruwa nakandza ndje nipvehe. Kana, Said Yusuf. We mndru wa Azali, Abu Imani, we ngoremo e système ifanyihao harimwa ze ndrongoo za Azali. Ne système wiremao, tsi mshangama, tsi nde Facebook ya mshangama, yaani, tsi nde Facebook ya mshangama. Sha hama mdji préparer, mpve mndru sheo, mtre mndru harimwa hanywa, bure, watsina ukazi ndrongoo zihusu we daula ne ze dhulma. Said Yusufa, enda hime urongowe ze dhulma zilo prison. Ze dhulma zilo harimwa e wizara yahe ze habari zahe mahakama. Ze dhulma zilo mahakama. Ze dhulma zilo Beit Salam. Ze dhulma zilo harimwa ze gouvernorat. Zirongowe. E mali yahibwao, wanazidjana wadhulumiwao, ye wandru watolwa hazini. E mishahara yaheziwa. Zambe rione, kuna uzamba. Mshangama, woyi tsi Azali. Woyi mshangama. Ngena, ye makosa yahe ya kisiasa, yayo mndru ngudjo djuwa humcritiquer na kana uparo hima yambe nguwano na mndru. Na mshangama, o wandru wa mewa wanamidji wahatru, yende yakaudja waundjiliye. Yaonese ukana mndru msafarini udjo uka waziri. Eka kudja kaudjuwa bo Said Yusuf. Eka kudja kaudjuwa. Mshangama dje mpoze. Baada ya uroha harimwa yezi ya midji mihuu, wakati wa Abdallah. Wakati Abdallah ngetsaho uke mwana Mfumbuni, mwana Mwikoni, mwana Moroni, mwana Mitsamihuli, mwana Mumbeni, mwana Mkwambani, yaani, Mtsamdumu. Midji mihuu. Halafu tsi ndo uka mdji mhuu bahi, ngerudiyo ufanyiswa ada. Uka mndru mdzima. Mshangama, ndo wakaudja watowe mafitsi yayo, ko Said Yusuf. Ola nde yakaudja onese uka msafarini, woyi mwanadamu. Woyi tsi mlimadji bahi. Woyi ye udjo uka waziri. Enda uzise ngodjo ambilwa. Neka kudjambilwa, apvo mtsidjirende wastaarabu, ba ustaarabu ngetsaho mndru yadjuwe tarikhi yahe ntsi yahe tsena. Ya dorongo watrengwe inu. Apvo mndru hama nduwo. Hama mshangama, uwo harimwa hayina mdji wahatru ngena tarikhi. Imma yalele, mwongozi wa ntsi, mwongozi wa ntsi ola, yake mndru wa pewu, hau yake mndru mwenye. Sha lazima ngedjo undri hapviro mhono na mshangama. Mahma kan. Yapvo Said Yusufi, namdo djuwe heli. Ndrongoo zao walo, heli yastahiki. No wakati yabidi, no wakati yatsulazimu wambe. Facebook, inu yo hambwa mitandao ya kijamii. Zinu réseaux sociaux. Ha partager, ha publier, enda partager, u publier. Ha swifu, ngapvo angaliyo, o wandru wa swifu lwa wana mshangama, yapvo ngapvo wasawa baki, enda sahe utiye. Eheli yo tsena, mdjomba hangu Abu Imani. Muhentsi ze parasite, za udja na usafarini, na ndrini, ba usafarini, si wa safarini, narikubali. Si wa masafarini. Ngaridjoka uhara yadja. Kotsi umba dima dju. Sha si wa dima dju. Eka ngaso harimwa mdji, si udjiona uka, si mdji. Eka tsidja Moroni tsamdo pvamwe msafarini, msafarini yanda huya dima dju. Ok. Sha mndru kadoka na complexe. Iyo wandru piya bo Zuki wangu kwatsula mwa wahwambiya, sha mhwambiyo. Haina mndru hudjuwa ngudjuwa ka ngawena complexe. Na iyo problème. Haina mndru hudjuwa bo Zuki wangu mwandzani wangu. Mi kado kaliya, wo upvira, hapvala ola wa complexe, ye mndru yambe. Ola yena complexe ya kisafarini, ye rambe kwa mi msafarini. Mi tsoda za tsido ishi, yapvo mtsaho nihweleze ukana. Tawa! Omoroti unu neze batani zinu. Tawa. Hawu imani. Tawa leze parasite za mafitsi. Yakazidjalingana nawe. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين، وبالله التوفيق.